ഹായ് ഓൾ, എല്ലാവർക്കും ഇൻ ലൈഫ് EdU അക്കാദമിയുടെ പുതിയൊരു വീഡിയോയിലേക്ക് സ്വാഗതം. ഈ മാസം 29 നടക്കുന്ന ഓഫീസ് അസിസ്റ്റന്റ് ഗ്രേഡ് 2 എക്സാമിന് ആവശ്യമായിട്ടുള്ള മെറ്റീരിയൽസ് ആണ് ഈ വീഡിയോയിലൂടെ പ്രൊവൈഡ് ചെയ്യുന്നത്. ഇന്നത്തെ വീഡിയോ മാനേജീരിയൽ ഇക്കണോമിക്സിന്റെ ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ആയിട്ടുള്ള MCQ ആണ്. അതെന്തൊക്കെയാണെന്ന് നോക്കാം. ഫസ്റ്റ് ക്വസ്റ്റ്യൻ, which of the following is not an exception to the downward sloping of demand curve? Options: given paradox, Veblen effects, necessaries, income effect. Answer option D ആണ് income effect. Second one, the concept of elasticity of demand was introduced by option A Alfred Marshall, B Lionel Robbins, C Adam Smith, D J.M. Keynes. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, ആൽഫ്രഡ് മാർഷൽ. തേർഡ് വൺ, when a small change in price leads to infinite change in quantity demanded, it is called option A perfectly elastic demand, B perfectly inelastic demand, C relatively elastic demand, D relatively inelastic demand. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, perfectly elastic demand. Fourth one, quantity remain the same whatever the change in price. This is the case of A perfectly elastic demand, B perfectly inelastic demand, C relatively elastic demand, D relatively inelastic demand. Answer option B ആണ് perfectly elastic demand. അഞ്ചാമത്തെ, dash shows the change in quantity demanded as a result of change in consumers income. Option A price elasticity, B cross elasticity, C income elasticity, D none of these. Option C ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, income elasticity. Next question, for the commodities like salt, sugar, etc., the income elasticity will be 0, നെഗറ്റീവ്, പോസിറ്റീവ്, യൂണിറ്ററി. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, സി. അടുത്തത്, when income increases the quantity demanded falls, it is a positive income elasticity, B zero income elasticity, C negative income elasticity, D unitary income elasticity. ഓപ്ഷൻ സി ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, നെഗറ്റീവ് ഇൻകം ഇലാസ്റ്റിസിറ്റി. എയ്ത്ത് വൺ, an increase in income may lead to an increase in the quantity demanded. A positive income elasticity, B zero income elasticity, C negative income elasticity, D unitary income elasticity. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, പോസിറ്റീവ് ഇൻകം ഇലാസ്റ്റിസിറ്റി. നെക്സ്റ്റ് ക്വസ്റ്റ്യൻ, എ പോസിറ്റീവ് ഇൻകം ഇലാസ്റ്റിസിറ്റി മേ ബി unit income elasticity, income elasticity greater than unity, income elasticity less than unity, any of the above. ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്. പത്താമത്തെ, the proportionate change in the quantity demanded of a commodity in response to change in the price of another related commodity is called A price elasticity, B related elasticity, C cross elasticity, D income elasticity. ഓപ്ഷൻ സി ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, ക്രോസ് ഇലാസ്റ്റിസിറ്റി. 11ാമത്തെ, ടീ ആൻഡ് കോഫി ആർ ഓപ്ഷൻ എ കോംപ്ലിമെന്ററി ഗുഡ്സ്, ബി സബ്സ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ഗുഡ്സ്, സി സപ്ലിമെന്ററി ഗുഡ്സ്, ഡി റിസർവ് ഗുഡ്സ്. ഓപ്ഷൻ ബി ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, സബ്സ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ഗുഡ്സ്. അടുത്ത ചോദ്യം, കാർ ആൻഡ് പെട്രോൾ ആർ ഓപ്ഷൻ എ കോംപ്ലിമെന്ററി ഗുഡ്സ്, ബി സബ്സ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ഗുഡ്സ്, സി സപ്ലിമെന്ററി ഗുഡ്സ്, ഡി റിസർവ് ഗുഡ്സ്. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, കോംപ്ലിമെന്ററി ഗുഡ്സ്. നെക്സ്റ്റ് ക്വസ്റ്റ്യൻ, ഇഫ് ദ കമോഡിറ്റീസ് ആർ സബ്സ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ഇൻ നേച്ചർ, ക്രോസ് ഇലാസ്റ്റിസിറ്റി മേ ബി എ നെഗറ്റീവ്, ബി പോസിറ്റീവ്, സി സീറോ, ഡി എനി ഓഫ് ദ എബോവ്. ഓപ്ഷൻ ബി ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, പോസിറ്റീവ്. അടുത്ത ചോദ്യം, ഇഫ് ദ കമോഡിറ്റീസ് ആർ കോംപ്ലിമെന്ററി, ക്രോസ് ഇലാസ്റ്റിസിറ്റി മേ ബി എ നെഗറ്റീവ്, ബി പോസിറ്റീവ്, സി സീറോ, ഡി എനി ഓഫ് ദ എബോവ്. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, നെഗറ്റീവ്.
15ാമത്തെ the responsiveness of demand due to a change in promotional expenses is called option A expenditure elasticity, B advertisement elasticity, C promotional elasticity, D both B or C. ആൻസർ വരുന്നത് ഡി ആണ്, ബോത്ത് ബി സി, അതായത് അഡ്വർടൈസ്മെന്റ് ഇലാസ്റ്റിസിറ്റിയും പ്രൊമോഷണൽ ഇലാസ്റ്റിസിറ്റിയും. 16ാമത്തെ വിച്ച് വൺ ഈസ് ദ മെത്തേഡ് ഫോർ മെഷർമെന്റ് ഓഫ് ഇലാസ്റ്റിസിറ്റി? ഓപ്ഷൻ എ പ്രൊപ്പോർഷണൽ ഓർ പെർസെൻറ്റേജ് മെത്തേഡ്, ബി ഔട്ട്ലേ മെത്തേഡ്, സി ജിയോമെട്രിക് മെത്തേഡ്, ഡി ഓൾ ഓഫ് ദ എബോവ്. ആൻസർ വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്, ഓൾ ഓഫ് ദ എബോവ്. 17ാമത്തെ outlay method of measurement of elasticity is also called A percentage method, B expenditure method, C point method, D geometric method. Option B ആണ് ഉത്തരം, expenditure method. Next one, dash method measures elasticity between 2 points. Option A percentage method, B expenditure method, C point method, D arc method. Option D ആണ് ഉത്തരം, arc method. Next one, dash is the process of finding current values of demand for various values of prices and other determining variables. Option A demand estimation, B demand forecasting, C demand analysis, D demand function. Option A ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, ഡിമാൻഡ് എസ്റ്റിമേഷൻ. ഡിമാൻഡ് എസ്റ്റിമേഷൻ അതുപോലെ തന്നെ ഫോർകാസ്റ്റിംഗ്, അനാലിസിസ് മുൻപുള്ള ചോദ്യപേപ്പറിൽ ചോദിച്ച് കണ്ടിട്ടുണ്ട്. അത് ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ആണ്, പഠിച്ച് വേണം പോവാൻ. 20ാമത്തെ ചോദ്യം, ടൂൾസ് ആൻഡ് ടെക്നിക്സ് ഫോർ ഡിമാൻഡ് എസ്റ്റിമേഷൻ ഇൻക്ലൂഡ്സ് എ കൺസ്യൂമർ സർവീസ്, ബി കൺസ്യൂമർ ക്ലിനിക്സ്, സി മാർക്കറ്റ് എക്സ്പീരിമെൻറ്റ്സ്, ഡി ഓൾ ഓഫ് ദ എബോവ്. ആൻസർ വരുന്നത് ഡി ആണ്, ഓൾ ഓഫ് ദ എബോവ്. നെക്സ്റ്റ് വൺ, ഡാഷ് ഈസ് എൻ ഒബ്ജക്റ്റീവ് അസസ്മെൻറ്റ് ഓഫ് ദ ഫ്യൂച്ചർ കോഴ്സ് ഓഫ് ഡിമാൻഡ്. എ ഡിമാൻഡ് എസ്റ്റിമേഷൻ, ബി ഡിമാൻഡ് ഫോർകാസ്റ്റിംഗ്, സി ഡിമാൻഡ് അനാലിസിസ്, ഡി ഡിമാൻഡ് ഫംഗ്ഷൻ. ആൻസർ വരുന്നത് ബി ആണ്, ഡിമാൻഡ് ഫോർകാസ്റ്റിംഗ്. Next one, dash demand forecasting is related to the business conditions prevailing in the economy as a whole. Option A macro level, B industry level, C firm level, D none of these. Option A ആണ് ആൻസർ വരുന്നത്, macro level. Next one, dash demand forecasting is prepared by different trade association in order to estimate demand for a particular industrial products. Option A macro level, B industry level, C firm level, D none of these. Answer വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ B ആണ്, industry level. Next one, dash forecasting is more important from managerial viewpoint as it helps the management in decision making with regards to the firm demand and productions. Option A macro level, B industry level, C firm level, D none of these. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ C ആണ്, firm level. Next one, purposes of short-term demand forecasting includes option A making suitable production policy, B to reduce the cost of purchasing raw materials and to control inventory, C deciding suitable price policy, D all of the above. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ D ആണ്, all of the above. Next one, purpose of short-term demand forecasting doesn't includes option A deciding suitable price policy, B setting correct sales target on the basis of future demand, C forecasting short-term financial requirements, D none of these. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ D ആണ്, none of these. Next one, survey methods of demand forecasting includes option A opinion survey, B expert opinion, C Delphi method, D all of the above. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ D ആണ്, all of the above. Next one, dash method is also known as sales force composite method or collective opinion method. Option A opinion survey, B expert opinion, C Delphi method, D consumer interview method. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ A ആണ്, opinion survey. Next one, under dash method a panel is selected to give suggestion
to solve the problems in hand? Option A, opinion survey. B, expert opinion. C, Delphi method. D, consumer interview method. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ സി ആണ്, ഡെൽഫി മെത്തേഡ്. നെക്സ്റ്റ് വൺ, consumer interview method of demand forecasting may undertaken by option A, complete enumeration. B, sample survey. C, end use method. D, all of the above. ആൻസർ വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്, all of the above. Next one, in dash approach, the demand for new product is estimated on the basis of demand of existing product. Option A, growth curve approach. B, evolutionary approach. C, opinion polling approach. D, vicarious approach. ആൻസർ വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ ബി ആണ്, evolutionary approach. Next one, in dash approach, consumer reaction on the new product are found out indirectly with the help of specialized dealers. Option A, growth curve approach. B, evolutionary approach. C, opinion polling approach. D, vicarious approach. ആൻസർ വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്. Next one, in dash approach, on the basis of the growth of an established product, the demand for the new product is estimated. Option A, growth curve approach. B, evolutionary approach. C, opinion polling approach. D, vicarious approach. ആൻസർ വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ എ ആണ്. Next one, method of demand forecasting is also called economic model building. Option A, opinion survey. B, complete enumeration. C, correlation and regression. D, Delphi method. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ സി ആണ്, correlation and regression. Next one, criteria for good demand forecasting includes option A, plausibility. B, simplicity. C, economy. D, all of the above. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്, all of the above. Next one, dash is the base of marketing planning. Option A, demand estimation. B, demand analysis. C, demand function. D, demand forecasting. ആൻസർ വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്, demand forecasting. Next one, growth curve approach is used for forecasting demand of dash. Option A, new product. B, old product. C, existing product. D, both B and C. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ എ ആണ്, ന്യൂ പ്രൊഡക്ട്സ്. നെക്സ്റ്റ് വൺ, വിച്ച് ഓഫ് ദ ഫോളോയിങ് ഈസ് നോട്ട് എ മെത്തേഡ് ഓഫ് ഡിമാൻഡ് ഫോർകാസ്റ്റിംഗ് ഓഫ് ന്യൂ പ്രൊഡക്ട്സ്? ഓപ്ഷൻ എ, ട്രെൻഡ് പ്രൊജക്ഷൻ. ബി, സബ്സ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് അപ്രോച്ച്. സി, ഇവല്യൂഷണറി അപ്രോച്ച്. ഡി, സെയിൽസ് എക്സ്പീരിയൻസ് അപ്രോച്ച്. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ എ ആണ്, ട്രെൻഡ് പ്രൊജക്ഷൻ. Next one, dash measures the differences between the new total revenue and existing total revenue. Option A, average revenue. B, total revenue. C, marginal revenue. D, incremental revenue. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്, incremental revenue. Next one, dash means the total received from sales divided by the number of units sold. Option A, average revenue. B, total revenue. C, marginal revenue. D, incremental revenue. ഉത്തരം വരുന്നത് ഓപ്ഷൻ എ ആണ്, ആവറേജ് റവന്യൂ. ഈ വീഡിയോയിൽ 40 ചോദ്യങ്ങളും അതിൻ്റെ ഉത്തരങ്ങളുമാണ് നമ്മൾ നോക്കിയത്. ബാക്കി ചോദ്യങ്ങളും ഉത്തരങ്ങളും അടുത്ത വീഡിയോ ആയിട്ട് ഇടുന്നതായിരിക്കും. മാനേജീരിയൽ ഇക്കണോമിക്സിൻ്റെ മാത്രമല്ല, എല്ലാ സബ്ജക്ട് വൈസും MCQ നമ്മൾ പ്രൊവൈഡ് ചെയ്യുന്നുണ്ട്. ആദ്യമായിട്ടാണ് ഞങ്ങളുടെ ചാനൽ കാണുന്നതെങ്കിൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. ഇഷ്ടമായെങ്കിൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക. എന്തെങ്കിലും ഡൗട്ടോ കാര്യങ്ങളോ ഉണ്ടെങ്കിൽ താഴെ കമൻറ്റ് ചെയ്യുക. യൂസ്ഫുൾ ആണ് തോന്നുകയാണെങ്കിൽ ഷെയർ ചെയ്യുക. താങ്ക്